أستغفر الله العظيم لي ولذلك والحمد به وصل على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب، أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. وقال بحسب البسط والحال، وباطن ظاهره الجلال، فاستعفى واستقال ولزم الافتقار والانكسار في جميع الأعمال والأحوال، فلا فرق بينهم يقتضي التفريق ولا مباينة على التحقيق. Pembicaraan yang akan dibahas ialah hati manusia itu memang tujuannya satu, yaitu mencintai dan memandang kepada Allah. Dan itulah yang membuat dia senang, himung, dan jakanya awak tu balamak. Hati apabila lain daripada itu yang ditujunya, inya tacintai yang lain daripada Allah, hati itu pusing, kada tenang, kada senang. Bahkan di akhirat, إلا من أتى الله بقلب سليم. Jadi, kita disuruh bujur-bujur membari nafkah makanan kepada ini hati, yaitu makrifat kepada Allah Ta'ala. Sebagaimana makanan muntung jua disuruh dicari dan dimakan. Kanyang parut, kawa baibadat. Nah, nang kaya itu jua hati. Apabila kita mamasukakan ka dalam hati lain daripada mencintai Allah, mengenal Allah, hati ini bekurus, bekurus, besakit, begaring, beuyuh. Sesuai dengan firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليعرفون بالعبادة." Dijadikan jin, dijadikan manusia, mereka disuruh untuk mengenal kepada nang menjadikan itu. Dan jalannya adalah mahambaakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari karena itu, tidak ada pangkat paling tinggi selain pangkat jadi hamba. Jadi apapun itu bukan pangkat. Pangkat yang sebenar-benarnya adalah jadi hamba. Artinya hamba kada baisi apa-apa dan kada kawa baapa-apa. Itulah hamba. Seterusnya dan selamanya kita duduk di situ, kada bulih bacabut, baangkat burit dari kedudukan kursi kahambaan. Oleh karena itu, begamatan malatih. Bila tuntung sembahyang, ni lain gawian unda, itu aja lah. Lain. Lain. Ini lain kebaikan unda. Bila dapat rejeki atau mungkin banyak diisi harta, ni lain ampun unda. Nah, itu latihannya begamat, begamat. Handak jadi hamba di hati aja pang lah, dirasa. Mun dipender, kedangaran urang, janji urang. Motor dapat ni lain ampun unda, urang bulik. Maksudnya rasa sadar, nah, itu aja mungkin sadar. Hati sadar, bangun, kada guring, kada goplah, kada lalai. Napa nang jadi sadar tadi? Ni lain gawian unda. Nah, sadar aja. Ni lain ampun unda. Jadi bebarasih di rumah, menyapu lantai, melap, bebarasih piring, membasuh apa, di situ pang wadahnya melatih. Ni lain gawian unda, itu aja. Sekali lah, tetap lah. Sekali kada, tetap kada. Artinya ni lain gawian unda. Jadi kadada lo bapikir handak malilihatakan kebaikan, napa nang dilihatakan, bagawi ja kada. Handak minta dipuji, datang di mana minta dipuji, bagawi ja kada. Kanapa jadi kada minta puji, kada minta lihatakan amal? Inya sadar, inya nang sadar ni nang nyaman digaduh. Nang kada sadar ni nang mauk, apalagi meranyau. Meranyau, mengaku-ngaku, nah, tangah malam rajin pang urang nitu. 5 juz rakaat pertama, 5 juz rakaat kedua, 10 juz. Mulai jam 1 inya sembahyang sampai parak subuh tuntung, misalnya. Urang batakun kada, inya nang bakuya. Ngantuk nah sorang ya. Kan bagus kalau pas memulai pandir tu bagus. Mengantuk sorang. Napa aja nang kawan? Ya itu pang ya. Disuruh peguruan. Oh, bagus kalau kah? Disuruh peguruan. Baapa aja nang kawa ibadat tengah malam. Tapi ini kas nyawa aja pang lah ya. Oh. Napa tu dah sembahyang? Nah, tetap bapadah. Jadi jar nang kawan, wah, hebat banar situ ih. Iya tu jar sorang jar. Bagamatan jua, wah, mulai tawaduk pulang. Nang ditampaiakan tu nah, bahwa sorang bisi tawaduk, tawaduk tu ditampaiakan pulang. Iya tu sorang jar. Banyak aja lagi rigat, banyak dosa. Kada situ untung pang aja nang kawan kawa nang kaya itu. Tiap malam lah. Ya alhamdulillah pang ya tiap malam. Oh. Menampaiakan banar, amal ditampaiakan, tawaduk ditampaiakan. Kanapa jadi bapender kaya itu? Nya kada sadar, itu aja. Lalu meranyau. Meranyau kalau tadi, bekisah-kisah lah. Awak marak dingin, lalu meranyau pender, bepadah beisi amal lah, bepadah beisi tawadhu lah, meranyau. Mbah tu pang, napa gerang nang dituju? Nah, iya, karena kada sadar lalu menampai-nampaiakan. Tantunya nang dituju, ya merasa harat. Nah, apabila sudah merasa harat, nah, talapas tu pangkat kehambaan tu. Nah, talapas. Nah, jadi Tuhan sidin. Sidin handak jadi Tuhan. Umpat pilkada. Handak dipilih jadi Tuhan jua. Mbah buktinya kena dipuji, dihormati, handak jadi Tuhan tadi pang. Orang-orang handak jadi Tuhan. Semenyaan itu sumbernya kada sadar. Itu aja, jakanya sadar bah ranai. Ranai. Bukan ranai maarit, bukan. Handak ai bekesah tapi maarit kada, dasar kadada kesah. Kadada nang dikesahakan tu kadada. Nang manabas rumput urang, sorang nang bekesah manabas lah, datang di mana baandak utak. Iya. Nah, jadi amun lalakian ni ya Allah behuma, di pehumaan tu melatih nejak anak banih nah, lain gawian unda. أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ Ujar Waqiah. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه؟ Jadi dasar kada bautak kita ni gitu. Nya kenapa jadi kada bautak, jadi meranyau, nya kada sadar, itu aja, jakanya sadar. Nang mana beisi muha tu bungas. Amun sadar aja sorang kada bungas, baapa jua batatampai. Nang ditampaiakan tu, nah, ya nang lalu tu bacaramin tu sejam. Bedandan sidin. Nang ngaran mulai daripada tapih dulu. Batu baju koko, baju muslim nih, kupiah, gelang jam, utas, sampai sepatu lawan kaus. Harus serasi, warna jangan bakalahi. Biar aja bakalahi, ada jangan mangalak. Bilanya tapi habang harus bajunya ini, bila kada ini ganti. Muha pulang, inya hirang sedikit aja ngongot, garing, sedih. Kenapa? Ya kaya itu pang. Indah banar, bungas sorang tu bilang. Beisi gerang. Nah, beisi gerang. Nah, jadi buktinya sadar, sederhana aja kita ini mengukur diri kita masing-masing. Kada handak bekesah-kesah, lawan kada handak mananampaiakan. Bukti sadar. Apabila sadar, nah, jadi rajin urang ni, mun bulan Ramadan tadi ja 10 kali hatam. Qul huwallah tiga kali sahatam. 10 kali. Kada jua inya bekesah-kesah. Kenapa? Lain gawian ini. Habis puasa Ramadan langsung puasa, nah, hari raya nih. Kada jua inya bekesah-kesah. Dan diusahakannya urang kada tahu. Oleh karena itunya kada bajajalan, kada baelang-elang. Kenapa? Amun baelang-elang kena takuni urang. Surungi urang banyu. Kada minum kah pian? Kada. Apa? Puasa kan tahu urang. Jadi kada baelang-elang. Napa? Supaya menyembunyiakan tadi pang lawan si puasa anam nih. Datang urang gagah, bulik urang rabah pulang. Ini tasampaiakannya tu pang kada puasa. Mun puasa disembunyiakannya. Inya indah. Inya kada handak. Karena nafsunya ini selalu membisikakan tampaiakan, tampaiakan, inya indah ini. Kenapa jadi indah? Inya sadar. Lain gawiannya. Oleh karena itu dalam kitab lah, bila awak tu seterek makruh lah. Nang model ketat baju tu makruh. Menampaiakan, nah, seorang ni seterek, puasa batahan. Awak seterek, puasa batahan, lucu jua. Makruh aja. Nah, lalakian nih. Mun kurus pang guru jar, baapa jua manampai. Kurus ari manampaiakan lamunnya kada bungas lalu. Nya kisah diri tu kena mencungul. Kisah diri tu mencungul. Ada urang jadi hamba ni kadada merasa beisi kisah. Kada beisi gawian, kada beisi apa-apa. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, manakala seseorang sudah duduk di kehambaan, maka tawaduklah pakaiannya hari-hari. Kada mau inya betimbul basombong. Urang bapakaian hamba tu atributnya ya tawaduk. Barandah tarus. Artinya rasa di hati itu nah. Urang kada bisi napa-napa. Urang kada kawa manggawi napa-napa. Datang di mana sombong? Hah? Siapa aja dianggapnya urang tu mulia, ada inya randah pada urang tu. Itu aja. Siapakah kakanakan lah? Bahkan urang kafir kada wani madahakan, busiah matinya urang tu baiman, inya inya belum tentu jua lagi. Kada wani menyombongkan diri karena memandang nang akan datang. Nah, jadi makanan hati ripat tadi. Supaya makrifat duduk di kehambaan dulu. Artinya hamba kada bisi napa-napa lawan kada kawa baapa-apa. Lalu bapikihan, eh kenapa jadi sembahyang nih? Maka lain gawian unda, tapi jadi, berarti urang nang menggawiakan, iyalah. Nah, banyak bisi duit misalnya 750 triliun. Lagi kah tambahi? Kan menyambat jua. Sadarnya bahwa ni lain ampun inya, tentunya bapikir, bakikihan, pun siapa yu nih di hatinya nih. Nah, manakala inya sudah mulai betakun, ni gawian siapa, ini ampun siapa, itulah tujuan akhir jawaban yang dinanti-nanti. Sebelumnya kadada pertanyaan itu. Mun sorang merasa nang beibadat sorang, nang rajin sorang, nang sugih sorang, kada mungkin timbul pertanyaan itu. Kada mungkin. Hah? Kada mungkin. Datang di mana ada pertanyaan, ampun siapa nih? Gawian siapa nih? Mun inya merasa inya. Nang sugih inya, nang begawi inya. Tang di mana timbul pertanyaan? Nah, manakala pertanyaan itu timbul, dijawab oleh agama. Allahu Rabbi. Lalu hatinya, pikirannya memuji kepada Allah Ta'ala. Ya kan? Memuji. Ya, memuji. Jadi, muntungnya ini basah bajikir memuji-muji lawan Allah. Apa inya melihat sembahyang ma digawiakan urang, baik banar sidin ni sakalinya, uma ai. Hebatnya sidin ni meolah rukuk, meolah iktidal, beolah awaknya, baik sidin ni haratnya, baiknya. Mbah tu pulang duit dijulungi, makanan dijulungi, minuman dijulungi, mbah tu pang pulang disuapi pulang makan, minum diminumi pulang. Utaknya bapikir terus, intinya handak marasaakan baiknya ai sidin. Sidin dasar baik banar. Apabila sudah hati melihat dan banyak dan rancak melihat kebaikan, jubilatil qulub ala mahabbati man ahsana ilaiha, hati akan tumbuh cinta. Nah, ini nang dicari. Malihat kabaikan urang, lalu katuju lawan urang itu, tumbuh cinta. Nah, jadi mau besasapu, berasih, mau mabaikannya sidin. Jaka kada sidin nang menolongi, datang di mana bu rumah berasih? Jaka kada sidin menolongi, berharapan. Lalu malihat, terus hari-hari malihat, lalu katuju lawan sidin, senang lawan sidin. Nah, ya, ya, mbah pang terus ai. Dan cinta itu akan datang waswas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, yaitu bisikan ke dalam hati memadahkan Tuhan kada bagus, memadahkan Tuhan jahat waktu bala musibah turun. Nah, ini anunya pemantang cinta. Urang bacinta tu pasti ada berita nang kada bagus, pasti ada berita nang kada nyaman didangar, tapi cinta mengalahkan segala-galanya. Apa maksudnya? Husnudzan. Nah, jar bini nyawa nah lawan lalakian lain, melihat apa nih gambarnya nah, tapi inya kada mungkin jadi bisa editan inya, han, urang bacinta. Urang bacinta kada langsung menuduh, urang bacinta kada langsung marah. Kanapa? Ada cinta di hati. Hanyar bataubat, nuntut ilmu, kada tapi payu bajualan. Samalam-samalam waktu kada manuntut, kada sambahyang, racap payu jualan. Maamalakan kesah duduk di hamba, handak malihat Tuhan, lalu mamuji, Alhamdulillah, Subhanallah, dan lain sebagainya. Datang was-was, was-was di tengah jalan untuk mencapai cinta. Utak nang bungul ni bapikir, eh, jar, semalam, jar, unda waktu kada sing sembahyang tu nyawa payu banar bajualan nih. Imbah sembahyang ni kenapa yu, jar? Mun nang kaya ini unda ampih ja dah sembahyang. Nah, was-was cinta. Nah, was-was cinta. Hanya husnudzan yang bisa bertahan. Hanya sangka baik yang bisa menahani cinta itu dipegang. Hikmatnya Tuhan mamadahakan lawan kita. Ujar Tuhan, hatimu masih bercabang. Kenapa, Bro? Kalau rezeki itu kada datang ya Tuhan, tapi unda parak, apa ruginya itu apa? Rezeki kada datang, unda nang jatuh cinta lawan nyawa, apa ruginya nyawa? Maka nyawa handak menuju unda, maka nyawa handak mencintai unda. Mun nang lain ha bukah, biarin. Emangnya gua pikirin? Harusnya. Ini malam pertama nah, jar, hungut gerahnya. Jadi jar nang bini, lakasi ya. Bandara sudah siap. Malam pertama. Tapi mungut ja lagi, karena apa? Taingat mantan. Itu nah. Ini nah nyata dulu. Nah ini, kalau menuju Allah, lalu rezeki kurang, emangnya dimasalahkan? Kan handak mencintai Allah, kalau rezeki kurang berarti kan kita mencintai duit ada di hati. Hilangnya duit, mungut. Kalau memang kada cinta lawan duit, apa mau diungut-ungutakan? Ruginya apa? Duit kada bisa menyamani, nang menyamani itu Allah. Duit kadada, Allah ada. Kalah di mana Allah? Nah, tetapi normal dan wajar. Kenapa? Ada cinta lawan duit, lalu kaya itu. Jadi, tecesiwara tak. Kada paham lah ini. Imbahnya nang penyembahyang menuntut ilmu ni jar, ya Allah, bala beruntun datang. Unda semalam waktu bahari kada sesembahyangan tu ada bala ada musibah. Tapi mas sudah nang main Allahu Akbar, hanyar rakaat pertama gugurnya balok di kepala ya. Balanya tuntung salamnya. Hah? Dikerukut kucing pulang batis. Bejalan nih, tecekak paku picik pulang. Hah? Tedangsar, tecabur ke sumur. Jauh lalu nang, jaka imbah sembahyang tu selamat kah? Jar Tuhan, nyawa sembahyang mencari selamat kah mencari unda? Selamat mati dah. Nyawa nang nyawa tuju sembahyang tu menuju unda kah menuju selamat? Kalau nyawa menuju selamat kada datang selamat, nyawa mahual lawan unda karena nyawa kehilangan nang nyawa tuju. Kalau nyawa menuju unda, nyawa selamat kah imbah sembahyang tu kada kah, tacabur kah kada kah, kada papa. Sembahyang tetap bikin unda jatuh cinta gitu kan. Cinta unda kada hilang, ujar Tuhan. Nyawa nih basembahyang, oh, dahulu jar abah. Nih buntus papan langgar. Kaburumahan, tinggalam awak licak lawan peceran. Bungul pan aja. Sudah sembahyang teh nang kaini, hanyar betapas baju. Menggerunung, ujar Tuhan kada papa, unda sayang lawan nyawa, kada papa. Tuhan, bolehlah Tuhan ulun bapandang. Boleh mana aja Tuhan. Kenapa gerang? Urang Tuhan ai munnya disayangi itu jangan disumbalitakan. Nang dasar katuju mahual. Unda ja Tuhan supaya nyawa sadar hikmatnya, nyawa lapas nang lain pada unda. Nyawa mun bujur kada beisi nang lain lagi, nyawa kada masalah. Mau tacabur, mau kada, maunya dapat rezeki, mau kada, pokoknya belajar, betaubat, beibadah, mau berejeki kah kada, nyawa kada mikirakan. Karena apa? Nyawa handak bulat mencintai unda, jadi nang lain nyawa kada pikirakan. Amun nyawa masih mengganang nang lain, berarti nyawa tu kada bujur setia lawan unda. Unda hanya minta setia, unda kada minta muha ja Tuhan. Muha nyawa tu karutuyan bedahulu sudah. Unda minta setia ja lawan unda. Bila nyawa setia lawan unda, nang lain nyawa lapas. Fatruk kulla duh. Lapas nang lain ja Tuhan. Nah, mun nyawa kena nda tarik ja Tuhan nikmat, nda julung bala, mun sawat nyawa bapikir, berarti nyawa jatuh cinta lawan nikmat. Kena ja Tuhan nda tarik sehat, lalu nda julung garing, rasa kehilangan nyawa lawan sehat, berarti nyawa jatuh cinta lawan sehat. Urang ja Tuhan bila jatuh cinta lawan unda, maharnya hanya satu, lapas nang lain. Ini was-was cinta, tapi jua di balik itu Tuhan membimbing dan melajari. Allahu Akbar. Oleh karena itu, orang-orang saleh awal mereka berjalan, bala yang mereka terima. Kayapa Nabi Yusuf? Hah? Kayapa Nabi Ayub? Itu semua ingin. Tuhan handak manjulung setia. Tuhan handak manjulung setia aja ke hati kita. Hingga la ilaha illallah, dasar nilainya itu luar biasa. Han justru itu lalu disimpulkan oleh ulama, jangan mempermasalahkan pujian lawan hinaan, jangan mempermasalahkan nikmat lawan bala. Bila datang nikmat, syukuri. Bila datang bala, husnuzan. Bila dipuji urang, jangan sombong, sadar-sadar diri. Bila dihina urang, kada usah tersinggung lawan marah. Nah, berarti urang ini kada lagi jatuh cinta lawan pujian, kada jatuh cinta lagi lawan nikmat. Bujur, ilahi, anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Jadi, bebulik kita ke asal kisah. Jadi, kita sama-sama merenungi diri. Hati kita ni tujuannya Allah. Lain pada Allah, usah. Banyak sudah nang tacabur. Tu lihat orang nang bacari sugih, ujung-ujungnya napa? Usah. Kada pernah puas. Inya lain makanan hati. Sugih tu lain makanan hati. Pujian. Bacari pujian ke sana kemari. Nang ngaran handak minta puji. Seberataan lah orang memuji, kada, pasti ada nang menghina, kada puas hati. Tapi orang yang menemukan dan mencari makrifat, handak parak dan mencintai Allah, itulah orang nang sangat bahagia. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Itu kalau orang belajar bahasa Arab, beda kalimat dengan ala tatmainnul qulub bizikrillah dengan ala bizikrillah tatmainnul qulub. Didahulukan bizikrillah baru tatmainnul qulub, artinya hanya dengan mengingat dan mencintai Allah, hati baru bisa tumakninah dan tenang. Selama masih mencintai yang lain dari Allah, hati kada pernah tenang. Dah, dah pernah. Ketenangan, kebahagiaan, dusta dirasa. Dusta. Nah, lalu supaya menuju Allah, duduk di kehambaan. Karena mau menjadi Tuhan jua, kedua jagau. Iya, kedua jagau. Harus duduk dulu di kehambaan. Artinya, kada bisi napa-napa, kada kawa baapa-apa. Latih kita beragama, tapi rajin. Oleh karena itu, urang bahari, urang belajar tauhid tu rajinan. Mun pangoler datang di mana tabuka tauhid. Urang bahari tabuka futuh. Amun fu ganti bu. Pangoler banar, basasapu pangoler, tetap pas bebarasi rumah pangoler, duduk mintu aja. Melihatlah lawan gawian urang nang belajar tauhid tu, nang melihat gawian urang rajin-rajin. Oh, habis nang ini, ini, habis nang ini, mun uyuh hanyar guring. Jadi pang di rumah tu bebinian-bebinian, telah bila pina bebau sudah baju tu tapasi. Ih, marancak aja ulun manguyak, kutang gantung di apa, di ranjang, nah, cawat gantung, guring di bawahnya. Kawa aja, kawa, makanya nyanyak banar guring tuh. Kawa. Nah, urang Banjar tu kuriti hidup. Bilang hapus rigatnya. Ulah tilam aja batapas, 2 bulan kada batapas. Pulau Kalimantan melebar. Apa aja guring di situ. Jakanya nah batapas malihat gawian urang. Nah, umai baculuk randam. Kiau si anu, si Rinso. Nah, ini sikat. Nah. Ucak, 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 ganti pulang. Jamur. Tuhan bola matahari nih. Jamur, karing. Gosok pulang. Kada bisi gosokan, lipat buah bilang. Sabulan muka katam. Urang bahari. Pokoknya nang jadi rajin ni handak malihat gawian urang. Itu ja jadi rajin. Apalagi kan akan bakumpul-kumpul kaini nah, sunat nang baharum, babagus-bagus. Ini 2 bulan dah baju kada bakapas jua. Duduk di majelis, lima ikung siap kawan di higa. Oh, kada bagus ai. Oleh karena itu, pongoler itu dinding hijab. Kayapa handak malihat lawan urang nang dicari mun kada sing rajinan? Oh, Allahu Akbar. Tuntung, assalamualaikum. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Ayatnya terserah aja. Handak melihat urang bagawi tadi pang. Handak melihat. Kada ada pang pikiran lain. Karena handak duduk di hamba. Nah, lalu mamuji, melihat pang sudah mau dasar baikan urang ni, mai rezeki diatarakan, ya Allah. Labihan nah pulang. Am labihan danu bemasak tu kada habis jua makan. Pasti ada tertinggal di panci situ. Nah, iwak tu dahanu banyak labihan. Jaka bariakan ka kucing di higa ni, hadang-hadang kasian ni. Kucing tu nah betasbih sudah. Astagfirullah, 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 jar kucing di higa ni. Ni ranai ja kasian. Makan, ada kepala danu, jaka kumpulakan nah, bari lawan kucing. Sian inya. Mentang-mentang kada kawa nukar kasian. Kada dibari. Jangan jua nang talalu, mun kucing ada tu lah. Habis tulang wara. Babagi rezeki kita, cing lah. Unda dagingnya, nyawa tulangnya. Bungul berarti. Nol. Mentang-mentang unda kucing. Labihan jua. Tetapi di rumah labihan. Paling ikam ya Allah bisa ada lima, 10 bisi tapih. Tapakailah kesepuluhnya ke masjid raya. Coba pakai kesepuluhnya malam Jumat ini, gila kan? Labihan, baju labihan. Baiknya urang. Urang tu baiknya. Belum lagi nang ini itu. Ya Allah. Lalu handak mamuji. Mamujinya kaya apa? Sebuting aja, jangan pernah mahual Allah Ta'ala. Jangan pernah bamasalah lawan Allah. Tu paling kada. Kaya apakah gawian sidin balajar husnudzan. Dan memang semua yang digawi Tuhan buat kita ada baiknya. Jalani lagi hidup sampai ke mati, dan jangan mati kecuali di dalam cinta yang hakiki. Setia hanya kepada Allah. Hati itu satu hanya kepada Allah. Kalau ingin mencintai Allah, tidak ada jalan lain. Jangan dipermasalahkan nikmat dan bala. Jangan dipermasalahkan pujian dan hinaan. Al-ata wal mana' wal dzammu wal madah, buang. Fatruk kulla. Buang. Nah, jadi ini nang anum-anuman bila disambati urang dosa, kada usah dibahas. Kita kada handak pujian hidup di dunia ini, kita handak Allah. Pas urang mahina, memang kehilangan pujian, memang hilang pujian. Tapi kita kada handak lawan pujian itu, kita handak Allah. Biar hilang pujian, bahkan seduniaan mahina kita, mun Allah masih lawan kita, tak apa-apa. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Minta obat, minta ampun, beribadat, arah sekalinya rezeki berkurang. Kada apa-apa, kita kada mencintai sugih hidup di dunia nih. Kita kada mencintai sugih. Mun kita mencintai sugih, terbagi hati kita. Ke sugih sebuting, ke Tuhan sebuting. Berarti kan terpacah. Jak orang bahini, nah, ini ada tuh mata apa? Mata karanjang, liur baungan. Nah, sugih dicintai, Allah dicintai. Pujian dicintai, berapa buting cinta bercabang. Nah, jadi hati begitu adanya. Lalu perjalanan hati tadi, lalu manusia ni macam-macam. Ada yang hanyar level 1, ada level 2, ada level 3. Sebenarnya ikhtilaf. Perbedaan-perbedaan itu ialah memang begitu adanya. Karena level. Namun yang dituju wahidun, satu kadada. Ada yang menggaduhi dengan sobar. Sobar aja dulu nang dilatihnya. Ada nang makam syukur digaduhinya, jangan sampai taakui sorang bersyukur. Ada nang makam sabar aja. Masing-masing duduk di level masing-masing. Lalu berbeda-beda. Sikung berfatwa sobar, sikung berfatwa syukur, sikung berfatwa tawakal. Dengan bermacam-macam pendapat dan perjalanan, semua itu memang begitu adanya. Nang dituju memang hulu sungai, tapi motor ni bejurut, jadi nang di Gambut kesah Gambut, nang sudah di Martapura kesah Martapura, nang sudah di Binuang kesah Binuang. Ya kan? Perbedaan kesah tidaklah masalah. Ikhtilaf itu memang begitu. Tapi yang dituju adalah hulu sungai. Tetap yang dituju hulu sungai. Gambut tuh kayak ini, kayak ini, kayak ini, nah kada sampai ke Gambut bingung lagi. Hanyar di muka Masjid Raya sini aja berjalan. Atau kesah Gambut banyak perumahan gini, di sini banyak rumah. Berbeda pendapat. Nah, nang sampai pulang kena ke Binuang banyak punya rumah makan. Asa ada talihat rumah makan di buhan Gambut. Perumahan iya. Nah, di situ mereka tidak pernah berbual dengan pendapat mereka karena masyarib minuman dan rasa hati mereka berbeda-beda. Masing-masing menceritakan tentang rasa masing-masing. Tetapi semua tujuannya Allah. Kada dua, kada tiga. Mudah-mudahan dengan berkat bimbingan salawat kita seberataan paling kada ada hati, ada himmah, ada keinginan hendak jatuh cinta dengan Allah. Dan mudah. Mudah-mudahan ya lah. Ada handak kaya apa barang jatuh cinta lawan Allah, bunyinya itu nang bujur nyaman banar di hati. Nah, itu tadi jalannya nang seadanya. Setelah jadi hamba, pujilah Allah. Setelah memuji, jangan sampai tabuang. Caranya belajar husnuzan dan mengerti. Oleh karena itu, orang-orang saleh senjata mereka husnudzan. Imamuna Syafi'i radhiyallahu anh berkata bahwa husnudzan min husnil khatimah. Insya Allah barakat husnudzan matinya beriman. Kenapa? Karena dia nggak pernah berbual sama Allah. Karena dia nggak pernah punya masalah sama Allah. Orang yang matinya su'ul khatimah nggak ridha dengan qada dan qadarnya Allah. Orang itu tahual lawan Tuhan, mati. Nah, pas mati kada beriman, tacabut iman. Iman nang mana? Iman kada percaya Tuhan tu Rahman dan Rahim. Dah, mudahan lah. Jadi nang sekolah-sekolah aja. Bila kada naik, jangan hamuk. Belajar husnudzan. Seorang jua kada belajar. HP aja di tangan. Pokemon. Ujuk-ujuk jam 3 malam. Mencari Pokemon aja. Pukuli urang tahu. Saurang nang jadi kepemennya. Baapa? Untung kada ada rumahku situ bacari kepemen. Juk-ujuk. Oh, nang tuha-tuha kada tahu. Mulai isukan sampai sore, HP jadi tangan. Mulai BBM, Facebook, garang. Jaka mangaji sajus dapat. Sajus saja, kada usah 5 juz. Jaka apa? Status saja 5 menit berubah. Bisa gila tadi. Kena mana? Makan soto. Udah. Kada lah manasi kawan kaya itu. Urang lapar. Allahu Rabbi. Ya, gangguannya menyeraput. Handak menuju Allah itu memang cinta kepada Allah itu iblis mengganggu, dunia mengganggu, nafsu mengganggu. Hah? Ya? Nafsu kasih ampihan mengganggu kita, menghalangi untuk jatuh cinta lawan Allah. Iblis, iya jua. Dunia, kenyamanannya maksudnya. Makhluk, kita minta puji, minta sanjung lawan manusia. Nah, baampat ini nah, baimbai, baampat mengganggu kita seronganan, mati. Mati kita. Mun kada minta tolong lawan Tuhan, kada usah baampat, batiga guring aja dulu. Sikungnya hanyar menyerang kita, mati jua kita. Dunia aja dulu, iblis kada umpat, iblis kada guring. Jar nafsu nda madar. Hah? Jar makhluk nda mengganggu. Dunia aja, maksudnya kenyamanan dunia. Patuh nyaman, patuh nyaman, patuh nyaman, cinta lawan nyaman. Imbah jatuh cinta lawan nyaman, ampih cinta lawan Allah. Itu tujuannya. Akhirnya hilang nyaman, sedih. Kenapa? Jatuh cinta. Ada urang bahari, apa nang ada dimakan, habis ai, bilanya ada daging makan, ada kapala sapat makan, kada baiwak makan. Nasi imbah tu buati banyu teh nang kada panas, oh, udah jadi napa, sup ajaib. Makan. Kada peduli, tapi nang ngaran dunia menyerang. Iya. Sikung aja hanyar balum, iblis guring lagi, nafsu guring. Hah? Guringan lagi. Dunia aja hanyar. Belum lagi godaan yang telah keluar dari dunia. Sekarang lowongan kerja perlu ijazah. Kalau kada beijazah, kada dapat lowongan kerja. Akhirnya sekolah pun harus cari ijazah. Dan untuk sekolah ijazah agama tapi ada. Ijazah dapat, bank kada bisa. Hayya 'alal falah, bedahulu. Hayya 'alas shalah, bedudi. Bank bagus saja permulaannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pas sudah nang itu, hayya 'alal falah. Ya, sadar, tes, tes, satu, dua, tes. Ijazah dapat, S6 lagi. Tapi agama pun, handak menuntut agama aja kada bisi ijazah. Kalau kada beijazah, kada ada lowongan kerja. Dunia penuh dengan menjepit kehidupan umat beragama. Digapit. Perlu ini lagi, perlu itu lagi. Bayar ini lagi, bayar itu lagi. Listrik bayar, ledeng bayar, sekolah bayar. Cariakan duitnya, sedangkan untuk mencari duit, dagangan wahini kada tapi payu, karena pembelinya kada tapi berminat. Ada jua peminat, Itu seorangnya nang kada payu berjualan. Handak begawi di anu, ijazah kada bisi. Ayo, handak sekolah agama, sampai ada orang Islam yang telah kena guna-guna dunia, baapa sekolah agama, makan apa kena anak nyawa. Allah. Lihat orang kena guna-guna dunia. Dunia aja. Hanya sikung, balum nafsu lagi nang bangun, balum iblis nang bangun, hah? Balum makhluk nang bangun. Belum lagi keadaan telah mendukung, orang miskin dihina, orang sugih dimulia. Akhirnya manusia banyak mengejar sugih, kada hakun miskin. Kenapa? Karena sudah beredar. Apa nang beredar? Bila miskin dihinakan, bila sugih dimuliakan. Akhirnya kita-kita anu terpancing harus sugih untuk dimuliakan. Mun kada dijajak urang kan aja, bersingkir. Bila urang nang menjajak bersingkir, apa begana? Saruan aja bila sudah miskin nah, bebeca baju buruk, mana urang mengherani. Tapi bila sudah sugih, baju necis apa, bemobil, beuh, padahal nyewa mobilnya. Memuliakan banget. Itu yang terjadi di alam nyata. Akhirnya orang ngejar dunia. Allahu Akbar. Dunia memang hebat. Hebat. Menggoda. Oleh karena itu, supaya jangan terjebak guna-guna dunia, lalu bersyukur. Bila kada bersyukur, ya itu, satu anak dua, dua anak tiga, tiga anak empat, dan seterusnya. Itu panjang kisahnya. Panjang. Yang penting kayak ini aja dulu. Mudah-mudahan ulun, pian, kita seberataan, jangan ada di dalam hati ini patah semangat, putus. Hati kencang, ya Allah, bari kami cinta, bari kami makrifat. Kami ini tiap habis sembahyang subuh, ya, an tunawwira qulubana, sunat subuh, ya Allah, binuri ma'rifatika kama nawwartal arda binuri syamsika, ya kan? Mbah Ya Hayyu Ya Qayyum dulu dibaca, ya Allah, ada doa minta supaya hati ini diberi cinta dan makrifat. Yang imbah sembahyang sunat subuh, ajan dulu, imbah itu main sunat kala, ayatnya Alam Nasyrah lawan Alam Tara kai. Bila dua alam itu dibaca sunat subuh, insya Allah kada ada penyakit di dalam awak. Yang sunat itu guring, subuhnya kada. Jadi Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara kai kan hanyar Ya Hayyu Ya Qayyum La Ilaha Illa Anta. Nah, kalau handak lagi La Ilaha Illallah Al-Malikul Haqqul Mubin 100, tuntung 100, Subhanallah wa bihamdi, Subhanallahil Azim, Astagfirullah 100. Nah, bilanya kada sawat waktunya, nang dua buting tadi, nang La Ilaha Illallah Al-Malikul Haqqul Mubin nih, lawan Subhanallah wa bihamdi, Subhanallahil Azim, Astagfirullah tuh diganti kena imbah sembahyang subuh. Itu amalan supaya murah rajaki. Rajaki itu kada kita nang mencari, inya nang mengetok mencari alamat, inya kita jadi pekomen, inya nang mencari kita. Ini kata orang, uduk-uduk mencari rezeki, ya pasti dapatan. Ada subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Jangan kena galai jua membaca. Ya Hayyu Ya Qayyum. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Dua bilah rokok sudah balum lagi komat. Dua bilah yang di luar langgar memang ada komat dua lagi. Ala lambatan. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Itu gin saja naik. Kada sawat misalnya sampai setengah 6, aja anggap jam 5 lewat, jalan setengah 6 sadang ai komat. Bah, mengisi waktu nang Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Jadi kena pas sembahyang subuhnya bewirid, wirid lalu apa-apa nang dibaca, mahadang timbul matahari. Bewiridnya ini. Apa nang dibaca, apa nang dibaca, Yasin, Tabarak, Waqiah, sekali, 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 mbah tu napa pulang dibaca, sampai timbul matahari. Nah, mbah tu sudah, ya. Siapa duduk sampai timbul matahari, maka dilapasakan daripada munafik. Alhamdulillah, guru ai, jar ulun. Imbah tuntung bewirid, timbul matahari. Sembahyang subuhnya terakhir, Pak, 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 Pak. Terakhir. itu banyak. Cuma dahanu kita ni koler menggawi. Nya kada istiqomah. Ngaran aja istiqomah. Siti istiqomah, tapi baamal kada istiqomah. Kasihan kuitan mengarani istiqomah. Muhammad Mustaqim ngaran hon kada kegampangan. Supaya anak jadi istiqomah. Sakalinya ya Allah, tangkap lapas. Duha paling seminggu rajin batu pang hilang. Quran mau 5 juz awal hari bulan Ramadan 2 hari ini hilang. Karena Quran tadi gak tinggi, anak Quran di atasnya naruh. Pamulaan aja nang pina ya julang bahari napa panas-panas tahi ayam. Ini capat rupanya dingin tahi ayam no. Ada suah jua pang menjapai lah. Cuma urang bahari tu menyambat lah panas-panas tahi ayam kan mun gogodoh panas lawas. Ya, untuk tu panas lawas, amun tahi ayam tu sakolah baru itu hilang ai lagi. Nanti cobai bilanya tahi ayam tu gugur japai berapa waktunya, nah kada percaya jua tu. Nang urang bahari sambatan pada panas tahi ayam nah. Rupanya lakas banar dingin sama tahi ayam lah. Kikira aja pang. Kalau ada nang mempraktikan, datangnya malam Jumat bujur guru aja. Lah supaya meyakini aja tuh. Allahu Akbar. Nah, jadi itu. Kemudian lalu ada yang memandang jamal. Jamal itu maksudnya keelokan. Ada nang memandang jalal, yaitu ketegasan. Itu aja jaka bahasa kampung. Memandang jamal, orang ini senyum terus. Memandang jalal, takutan. Kalau pina Tuhan tegas, cekraka gitu lah. Apa mau dikata? Biar bahinak baamal baibadat, unda masukakan ka neraka gitu lah. Habis ai. Tapi pang jar kita, amun pian mamasukakan jua ka neraka, tapi pian senang aja, ayu ha. Jaka radia tu radia nang paling habis tu. Takutan kita sampai ka pentel-pentelnya ditakuni. Orang memandang jamal, memandang anugerah. Ya nang lalu ya jamalan qad tajalla. Artinya bagus, baik, hati lo nyaman eh. Teguh inya tadangsar, takut ja burit kanapa kupicik pulang, wah cagat badiri kapala pulang sangkut. Alhamdulillah. Bingung kawan. Sudah tadangsar, paku picik di burit lima buting berikit. Batu takajut paku picik badiri kapala pulang sangkut. Alhamdulillah. Kanapa jar kawan alhamdulillah? Untung jua kada tacabur. Higa sumur buaya nang ada. Memandang itunya alhamdulillah, bujur aja pang paku picik berikit di burit. Cuma kada gugur aja buaya. Buaya 5 hari kada makan. Kebakaran, kebakaran. Rumahnya habis ya. Alhamdulillah. Kanapa jar kawan? Kada taumpat kalau bini unda inya. Nah, urang kaya itu nyelocok terus Tuhan. Tuhan tu manggayai, digayainya jua. Dilocoknya Tuhan. Senyum aja urang tu, tapi repot hidup. Saruan kada mau. Su babulik gonol kambing. Yakin kalo sudah bila gonol tu tulang samanyaan alim. Bila gonol tulang, mau kada hakunnya no. Tabulik kadainya. Tabulik kadainya. Alhamdulillah daripada kadada lalunya. Urang ini kenapa repot? Lawan Tuhan tu kada pernah mempermasalahkan, kada mau repot. Kada payu bajualan, alhamdulillah inya tabungan banyak aja. Di rumah buka tabungan 5 miliar. Sehari kada payu, gerunum-gerunum bungul. Senyum aja, jadi jenang bini. Kenapa nih buntung banar hari ini? Adanya. Kenapa jadi besesuit bulik? Mulai kasar. Mengetok rumah gitu. Oh, jar nang bini nih 5 miliar sama nih dapatnya. Sekalinya kadada lalu, kenapa jadi kena himung banar? Ah, tabungan ada aja. Bapak tuh sedih-sedih, ulahakan kopi jar nang laki. Nah, makan, wadai, taranjang bang nih. Nah, sudah. Artinya, tapi mungut, tapi berpikir, urang memandang jamak. Hujan hari ini kada siap sudah turun ke salon, rau ja hujan, alhamdulillah. Untung jua hujan. Jaka panas tarus hirang. Inya selalu alhamdulillah terus. Alhamdulillah, inya untung jua hujan. Handak masigit sudah kau bagamis babulang, brau ja hujan, alhamdulillah, boleh kada masigit hujanan. Tapi repot ke salur pengeluarnya. Oh, seraba alhamdulillah. Jurang bahari khair. Nah, kita pecah piring khair. Piring jurang lain khair itu. Khairnya. Puang pulang gugur, anu, cangkir pecah, khair. Khair terus. Pokoknya bagus, alhamdulillah. Untung sebuting ya lima bang pacah. Anak mati, alhamdulillah, uma nang laki manyangit ke bungul, abu kurang aja bangsat nang laki. Unda maulah. 10 tahun kami lawan nyawa batianan nyawa. Mbah sudah gunung-gunung ini matinya mah alhamdulillah. Nyawa kada menggaduh kada jinya. Untung jua anak kada pian nang mati. Kada papa, hasil pabrik mati kada papa, pabriknya masih hidup. Nah, itu urang nyaman. Yahmadunallah fi kulli halin. Sulusun yadkhulunal jannata bighairi hisab. Maulid Ad-Dibai. Tiga, sepertiga umatku masuk surga, kada ada hisab, mendusur. Satu orang kawa membawa 70.000 syafaat. Apa amalan mereka? Yahmadunallah fi kulli halin. Tiga, alhamdulillah. Insya Allah, besar memang. Berlatih ya. Jar abah. Ini sepeda kena awak. Alhamdulillah, ya. Belajar, Pak. Sangkal-sangkal, tapi alhamdulillah. Nyanyi kan cuma alhamdulillah. Ini aja, tapi alhamdulillah. Untung jua sapida jaka gajah. Gajah marabahi sorang babilang si lalunya, kaya apa baurutnya. Hilang duit 5 miliar, alhamdulillah itu kita. Tahu lah ya. Alhamdulillah, hilang. Belatih ya begamat lah. Latih begamat. Belajar lawan Tuhan kada pernah bebual. Ya. Nang kaya bini ikam jua tuh maigut nang lawan tangan ikam, igut sayang, kada pang. Dia maigut menggerigit. Pembalas yang lagi, dasar pagat puting susu. Tuh menyangit ngaran. Menyangit, kada menggerigit. Allah. Apa ya lagi kita ni jadi maungut? Sebenarnya kada ada alasan untuk maungut. Semuanya orang Allah ni baik lawan kita, di mana ya salahnya Allah? Orang maungut tu sama madahkan Tuhan tu kada baik untuk Allah. Apa nang diungutakan? Ya guru ai nang sekolah kada lulus, kada baik. Mau jua nang maungut. Apa yang harus di tangan tu? Belajar kada, sekolah kada, maulah lulus. Yang jua nang salah. Ijam tu ya, kanapa jadi kaya itu? Itu pang nyawa bebungulan. Bedagang guru ai jar urang turun jam 9, ulun turun jam setengah 6. Muka toko nih. Bulik urang jam 5, ulun jam 7. Iya, tu kada sugih kaya urang. Mbah pang kaya apa nyawa? Tahu apa salah? Ya ulun jual nang jualannya apa lah, bubur kacang. Urang jual baju di bubur kacang dijual di itu sudah. Ajinya jualan nang urang mencari itu nang nyawa jual. Jaka pedagang tu apa nang banyak dicari urang. Adakah jar jilbab nang ukuran nang ini? Oh, berarti ini sorang kada cari. Dijual nang itu. Adakah bir jar, nang dijual. Allah. Apa nang dicari urang itu nang dijual. Mun urang kada mencari, kada usah bajujualan. Dijual makanan tu sebuting ja nyamani, handak payu lah, murahi lah. Biar harga nang sadang aja atau ujung, tapi nyaman, urang kada jara. Ini kada, pina bagus sakalinya. Ya Allah, kadada rasa, habar kada, masin kada. Tentunya kena nang ahlinya bemasak tu. Pokoknya apakah-apakah bilanya nyaman aja, percaya aja urang Banjar ni nukar aja, kada perlu dilarang. Urang Banjar tu, nah, urang Banjar asal nyaman. Kada kawa nukar sapiring saparo, kada kawa saparo saparapat. Asal makan, asalnya nyaman aja. Untuk tu bila nyaman dihargai urang. Walau nya untuk-untuk. Asinggarakan lo untuk-untuk tu. Dia dihargai urang. Untuk-untuk aja. Iwak panggang karena nyaman banar rasanya, biar larang tu kali urang. Nah, jadi bajualan tu supaya payu nyamani dulu. Kada, ya ampun. Muntah urang mau makan. Biar murah urang kada manukar. Guru, apa aja amalan supaya payu nang bilanya tahantak habis, tahantak habis. Itu tadi nyamani dulu, dinyamani, dinyamani dulu. Daunnya ini dulu aja, berarti dasar kada nyaman, sako barang nyaman tuh. Nyawa aja merasa nyaman, nya nang selera urang, jangan selera nyawa. Nyawa madahakan nyaman, urang madahakan kada nyaman. Nang selera urang umum ni nang apa? Apa saja nih. Mati tarus mic dikiranya kena rusak. Naik ke sini gin dulu lah, Isya sudah. Mudah-mudahan Allah membimbing kita dengan berkat banyak-banyak membaca salawat. Mudah-mudahan Allah memberikan kita makom hamba yang hakiki, setia kepada Allah dan kada pernah mahual apapun yang Allah berikan kepada kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita seumur hidup, doa dan hajat kita dikabulakan, dan mudah-mudahan kita sabarataan dibari iman dan ma'rifat yang sempurna serta dikumpulkan dengan orang-orang saleh di akhirat dan di dalam dunia. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.